Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimariyninchik. Ama suwa ama llulla ama qillamataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillakuna pallakuna kaqari kaynata chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kay redes sociales plataforma digital nisqantakama chaynataq riki chay radio online o radio por internet nisqantakama lluqsimuchkanchik. Chayna wawqillakuna pallakuna willakuy willakuy apurawchallamanña riki apurawchallaman willakuy Huantapi wawqillakuna pallaykuna Huantapi riki achkallaña puririchkanku porque wakpi kachkan ima paro, protesta contra la minería wawqillakuna pallaykuna. Ruwachkanku chay chakapi kaqkuna. Arí chay alton urqu wak Rasuwillka nisqanpimiki kakuchkanku chay minería ilegal nisqan o pequeña minería artesanal nisqankuna. En realidad riki más riki hurquyta munanku porque ninku riki kay urquqa ancha ancha quripa kananmi nispa chaymi kan cuentopas wakmanta riki huk toros wakpi riki chay quchapi aw kan. Entonces chay cuento siempre puntamanta pacha riki wawqillaykuna pallaykuna. Nutinqa yachanchik riki wakpi kan achka chay minería artesanal nisqankuna. Ña hayninpa parunkuña. Haykatañach parunkupas prácticamente hasta kay Huamangakamapis hamurqakum paro. Chaymanta mana imapas kanchu, prometeylla prometekurun tayta Oscorima yanapasaykikum nispa riki aw. En realidadqa manayá kanchu chay yanapakuy chay afectasqakunapaq. Astawanqa leykunapas kunan favorecichkan chay mana allin pacha suwakunapaq. Chaymi chay mana ancha kasuy kaptin wawqillaykuna pallaykuna chay protesta nisqan riki wak Huantapi qallaykullan. Protesta kachkan. Pero nin riki aw tayta Oscorima ama chay marcha chaykuna masta mirananpaq, ama chay protestakuna llumpay mirarunanpaq. Ruwachkanchikmi, chaytaqa llamkachkanchikmi chay mineriakunata wichqananchikpaq. Chaynaqa manañamiki este necesarioñachu, pero kunanqa paro ruwaqkunapa favorninpi tayta Oscorima. A ver, hasta uyariykusunchik imatas nin tayta Oscorima. Que hemos realizado estos días ha sido ante el ANA, ante la ANA, es la Autoridad Nacional del Agua, y el Ministerio de Energía y Minas, con respecto de la minería informal en la provincia de Huanta. Hasta fin de mes vamos a lograr excluir a estas dos empresas que están operando allí o han operado allí ilegalmente, porque no tienen ningún permiso ni de la Dirección Regional de Energía y Minas de Ayacucho, ni del Ministerio de Energía y Minas para explotar minas. Son ilegales. Entonces, ya el gobierno regional de Ayacucho ha emitido dos resoluciones a las dos empresas que están operando, donde se ha iniciado con el proceso de exclusión de Reinfo. En 15 días va a salir la resolución definitiva, porque hemos iniciado con esta resolución. En 15 días se va a dar la resolución definitiva administrativa del gobierno regional de Ayacucho, excluyendo a estas dos empresas de Reinfo. Esa resolución que va a emitir el gobierno regional de Ayacucho excluyéndolo, da origen automáticamente que MINEM excluya de Reinfo. Es decir, a partir de esa resolución, estas dos empresas no pertenecen a Reinfo y cualquier actividad serían ilegales. Yo estoy dispuesto a conversar con nuestros hermanos de Huanta y explicarles ello. Pero no solo ello, porque frente a estas resoluciones administrativas que puede emitir, que va a emitir el gobierno regional de Ayacucho, estos señores pueden acudir al Poder Judicial para de una vez acabar con ello, para que no puedan acudir en ninguna parte, a ningún lado. Vamos a sacar una resolución de la Autoridad Nacional del Agua, quienes en 3 meses se han ofrecido, van a declarar zona intangible Huanta, la zona de Rasuhuilca. Van a declarar intangible y con ello ni siquiera vale cualquier permiso ni inscripción. Por ello hago un llamado a los hermanos de Huanta a fin de que puedan reflexionar y bajo mi palabra y responsabilidad, dentro de los plazos establecidos, van a ser excluidos y dejar sin efecto cualquier permiso o cualquier documento que le hayan permitido a ellos estar explotando o explorando la minería en Huanta. Cualquier medida de fuerza, como ellos, allá hay un grupo de ciudadanos han convocado a un paro a partir del día 5, no tendría ningún sentido. Lo único que va a crear es más pobreza, lo único que va a generar es más intranquilidad en el pueblo de Huanta. El pueblo de Huanta y todo el país y Ayacucho necesita trabajar. La parte legal y administrativa, en este caso, déjenlo al gobernador regional de Ayacucho, déjenmelo a mí. A fin de mes de agosto está excluido de Reinfo y luego, en unos 2 o 3 meses, declarado intangible, intangible toda esa zona donde están metidos estas empresas. Invoco a los hermanos de Huanta, por favor, escuchen ello y por tanto, suspendan cualquier acto de fuerza que pueda perjudicar a vuestra provincia. Arí, chaynata riki wawqillaykuna pandillaykuna rimarikun tayta gobernador regional de Ayacucho, el Huayqui Oscurima. Pay nichkan yanqañam chay parota rurankichik, paropa contranpi siempre pay riki. Pero antes miki, bueno, allin parota ruraykunkichik, bueno, ñamiki avanzachkanchik, ña chayllapiña ninchu, sino yanqañam parota rurankichik. Yanqaña, porque dice ya, nichkan riki prácticamente en vano, ¿no? En vano, yanqa, yanqa. Pero a veces kayna paro ruwanakunataraq mas suyanku autoridadkuna chay kallpakachanankupaq, chay documentokuna presentanankupaq. Ñataq anunciasqaña karqa kay paroqa unay. Manamiki hawanpi ukunpichu, qayna punchaw, qayninpallata tantanakuyku ya. paqarin ya minchay pararusunchik nispachu, sino killantin paykuna organizakurqaku manaraqpas 28 chayamuchkaptin, y suficiente tiempo karqa kay gobernadorpa wak resolucionkuna hurqusqanku qawachinanpaq amaraq paruchkaptin. Kunanqa paro qallaykun chayraq rimarin. Pero kaypi yaqa allinpaq hina rimarin, nichkan riki chay empresakuna hurqusqa kanqa chay registro chay empresas mineraskunamanta, hinaptinqa ya prácticamente chay empresakuna mana chay personería quedaruspaqa ya ilegal, o sea, ilegal ninchik riki, mana riqsisqaña riki. Y nichkantaq chaymantaqa zona intangible nispa nichkan, chaynata declaraykusunchik. Pero amaya riki wak Huanta Rasu Willka chayllatachu chayna declarachunku, sino llapan chay cuencas altas maymi yakupa tuqyanankunataya. Kaqa kay Huamangama yaku tuqyamunta alto lawkunaman kachkan minakuna. Minerías ilegales chuwak, formal chuwak imaynaya hurquchkanku. Claro, como son mineros artesanales mana nishutachu qachachanku riki, chayna chay bambas chaykuna chaykuna llumpayta putkayarachin qachacharun yakuta. Entonces kaypi nichka yanqañam parunkichik amaña, más bien susigaychikña nispa rimarin riki chay paruqkunata wawqillakuna. Ciertotachu kay riman icha campañatañachu rurachkanpas, porque me parece raro wawqillaykuna pallaykuna, porque payqa total con mineriapa favorninpi llaqtapa contranpimiki. Hinalla chay parupa contranpiqa kachkan. Pero chay documentokunata agilizaykun imaynanpitaq, porque paymi kerichkan chay reelección nisqanman. Tinqa llaqtawan congracianakunanpaq nisunchik o chayta cambiakusun llaqtawan riqsichikunanpaq Jairo Aronchikmi chaytapas ya ves repetichiwaychik huktawan hasta prácticamente campañataña ruwachkan, chaymi kay allin runa tukuchkan. Pero está bien, allin ya allin runa tukuruchun y chay prohibikarachichun. Pero manam Huantallachu chay problemapiqa kachkan, astawanqa kaqayan Vilcashuamán, wakiqkunapas kachkan chay problema. Tenqa amaya Huantallapachu chay solución kachun, sino llapan chay cuencas altas nisqankunata chaynata declaraykuchunku, zona intangible. Principalmente ojos de agua, llaqtaman riq yakukunapa puntanpiqa amaya chaykuna kachunchu. Aw, campañapiqa pipas allin runamiki, aw hasta chiqnisqantapas rimapayaykunmiki voto ganananrayku. Porque ya prácticamente payqa ñam inscribikuykunña riki chay Acuñapa partidunman, hinaspaqa ñamiki incluso sutinchasqaña kachkan, chaymiki tayta Juan Carlos Arangospas ña kuskanchakuchkaspa rakikurun riki, Arangopas riyta munan regionman y paywan paywan riki mejor ñuqam kutiykusaq nin, hinaptin ya chayna kasupiqa anchurikusaq huk partidowanña risaq, huk partidowan afiliakurun Arangoqa riki, huk partidowanña rinqa. O chayraqchu afiliakunqapas, porque partidowanñam rinqa nichkankuma, porque hasta septiembre killakamaraqmiki kay afiliación kay gobierno regional, alcaldiakunaman, regidorkunaman, chaykunaman rinapaq. Solo congresollapaqmiki wichqakurunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya no tiene sentido nispa riki chay paro rurasqankutapas kay wiraquchaqa yanqachaykun wawqichalay panchalay, yanqachaykun. Ari kaypi kachkan, a ver si tenemos unas imágenes, a ver si tenemos, ahí está. Kaypi kachkan comunicado, a ver chaytawan ñawinchaykusunchik, a ver si sacamos este comunicadito aquí, ahí está. Ima nichkantaq kay comunicadopi? Nichkan riki, en relación al paro indefinido que se viene desarrollando en la provincia de Huanta, porque paro indefinido kachkan mana riki, paro de 24 horas, 48 horas, chaychu, sino indefinido. Desarrollado en provincia de Huanta, gobierno regional de Ayacucho informa a la opinión pública lo siguiente. El gobernador regional de Ayacucho, Wilfredo Oscorima, Atendiendo las demandas de la provincia Huanta solicitó la exclusión del registro integral de formalización minera, REINFO. Chaypis kachkan riki qillqasqa llapa empresakuna rikaw chay minerokuna. Y posterior sede de la empresa Comunidad Americana FTH SAC y empresa Richard Figueroa Aucatoma. Chay iskay empresas mineras artesanales nisqansi riki wakpi llamkachkanku chay Huantapi, chay Chaka Altumpi. Chaypaqsi riki kachkanña Resolución Directoral Regional de Energía Minas 39-2024, 40-2024, chaypi riki nin chay obstaculización nisqan riki kachkan de labor fiscalización del personal de DREM. Hinatin chaypi nichkan arí, chaypim kachkan causales para suspensión e exclusión, según artículo 7 del Decreto Supremo 01-2020 Energía Minas. Chay nichkan rikaw. Chaymanta iskayninpi nichkan, iskay qatimuqninpi. Asimismo, el gobernador Wilfredo Oscorima Núñez suscribió un convenio de cooperación internacional con la Autoridad Nacional del Agua, ANA, para la delimitación y zonificación de la cabecera de cuenca, microcuenca de Rasuilca. De esta forma, asegurar la protección de posibles actividades mineras en el marco de la red de recursos hídricos, su artículo 75, garantizando la protección del agua y sus cabeceras. Kaypi nichkan anawansi llamkaykuchkanku, porque kay puntataqa chay huknin resolución lluqsimunan, chaymanta qhipata riki anawan llamkaykunqaku, chaynapi riki zonificación nisqanta ruranqa, maymanta maymantam chay yaku paqarin Rasuilca, chay zonapiqa manaña pipas llamkanmanñachu ni ni paqway riki imatapas riki, chayna nichkan. Tercero, mediante resolución de Agricultura y el PIDER vienen formulando desarrollo proyectos de desarrollo de áreas de influencia microcuenca Rasuilca, en cumplimiento de las actas firmadas en mesa técnica de diálogo. Arí kachkansi compromisokuna, ima compromisokunata mañana ruwarqaku kay pasaq parokunapi, y chaypaqmi a través de PRIDER ruwaykuchkasunchik riki proyectokunata nichkan riki, pero ruwanmankuñamiki, porque nichkan se viene desarrollando, formulando y desarrollando. Entonces ruwachkanku chayraqsi riki, estudiollapiraq kachkan. De esta forma, el gobierno regional de Ayacucho ratificó su compromiso con el cuidado del agua, conservación del ambiente. Finalmente, hacemos llamado al diálogo para solucionar cualquier controversia, evitando actos violentos. Ayacucho, 5 de agosto 2024. Chaymi chay comunicado wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw hurquykaramun. Arí, Huantapi kachkan, a ver si tenemos una imagen del paro. Ahí está, paro, mamallay, mama, manachus. A ver si tenemos imagen del paro. A ver. Ahí está. Chaqay parochkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver si tenemos audito también. Yo ni siquiera en un paro he participado, yo esa bebé ya, Kayna paro kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, chayta ususikachaykachisunchik. Nichkan riki día 7 paro escalonado por feriado. Día 8 toma de Huamanga, Huamangakamas chayamunqaku. Paralizawasunchik, sayachiwasunchik. Kay Huamanga llaqtatapas chay paro ruraqkuna chaynata nichkanku. Primer día paro de Huanta total, o sea, primer día, kunanqa primer día. Lunes 5 de agosto. Entonces, huknin lunes kama, un domingo kama eso ya. Hasta domingo kay paro kanqa. Huknin lunestaqa escalonado nisqanñas kanqa por feriado. Aw, día 7 nichkanmiki. Entonces, día 7 estamos mañana, ¿no? Pasado mañana. Pero pasado mañana feriado, chun feriado paqarin. Día 8 toma de Huamán. Entonces, kay semana, huknin semana, haykapipas chay programaykuchkanku chay paro o toma de Huamanga nisqanta. Chaymi tayta Oscorima primero campañanta ruwaspan, congregaciakuchkan llaqtawan nichkanchik, y chay papelkunatapas corrikachaykachichkan, y amaña mas paro kachunchu, porque manaña Boluarte yanapamunqañachu riki, llumpayta paruptinkuqa rikaw, porque siempre gobiernota afectan kay paruptinku rikaw. Chayrayku wawqillaykuna pallaykuna mana pasi kachkanchu paqway a ningún tipo de personal mana pipaqpas pasi kachkanchu, ni trabajador del hospital, ni bombero, ni pipaqpas. Ya, paro es paro, no interesa quién seas. Pero hampiqkunata, doctorkunata, wakin serviciokunataqa dejananku serenazgo, ahí, y médicos o enfermeros, chaykunaqa rinankumiki llamkaq, manam chaytaqa hark'anmankuchu. Amañataqya chaytaqa, porque hospitalpi ima sasachakuypas kanman. Ya, wakiqpaqpis o normal. Porque chayna graves kachkan Huanta lawa, graves kachkan kunan punchaw paro total nichkanmiki. Porque aytaq qurikusunchik, dice, a ver, aquí al costadito. Ahí está el paro total contra la minería y contra Oscorima iskayninpaq chay paro kachkan riki mana Oscorima imapas ruray atisqanmanta riki, aunque chayraq papelkunata hurqumuchkan ña tramitachkanki tramitachkanchikña nispakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kay urachanman nispa paro riki harkarun kayapa sachakunatapas eucaliptokunapas kay siriykarachisqakuma kaq carropi sayakuchkan riki kay Huamangamanta riqkuna sayarukun riki. Y chaypi riki huk warma unqunman kasqa wak Huantapi hospital Ayacuchoman apamusqaku mototaxillapi porque mana karqachu ambulancia, mana munarqachu apamuyta y paro kasqanrayku mototaxipi aparunchik unquqtaqa imaynapas quizá llakipaysi pasarachillawaswanchik nispas pasamullasqaku ichaqa mana lluqsimuyta atisqakuchu Huantamanta chay paro kasqanrayku. Hinaptinsi chay warma mamanpa millqayninpi wañukullanman kasqa por falta de atención wawqillaykuna pallaykuna, por falta de atención. Entonces chay vidatapas aparunña kay paro wawqillaykuna pallaykuna. Manaña kanñachu chay warma chay paro kasqanrayku. Allinmi chay paro ruray, siempre ñuqa favorpi kani, pero manataqma allinchu chay unquqkuna emergenciapi kaqkuna harkaruyqa. Manam chayqa valenchu, chaypaq contranpi kasunchik siempre wawqillaykuna pallaykuna. Estamos a favor de los paros, pero kayna sasachakuy atindiqkunataqa como caso bomberos, enfermeros, doctores o chay unquqkunapas o ambulancia chaykunataqa riki permitichaykunanku wawqillaykuna amataqlla llumpay upaqa karusunchiktaqchu riki. Chaypi siqa mana acuerdochu kani chay paro ruraqkunawan. Aquí tenemos también, a ver, más imágenes. Ahí está el paro, movilización, plaza principal Huantapi riki movilizakuchkanku, purichkanku riki chay paro ruraqkuna achkallaña riki, paro indefinidota ruwachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, paro indefinido. Mana riki paro de 24 horas, 48 horas nichu, chay indefinidopiqa mana yachakunchu haykapi susigana. Entonces chay paro 24 horas nita yaw punchawchalla ya seguraykunki. O 48 nita ya iskay punchaw seguraykunki, kimsa punchaw chay 72 horas. Pero indefinido ninanqa riki manam tukunqachu hasta nuevo aviso. Ojalá kay tayta Oscorimapa chay papel gestionasqankunawan chay suspendiykunmankupas hinaspa chay exigenciaypiña kanmanku riki. Pero imaynay kanqapas quizá llaqtaqa piñasqapas kanqa. Ya ñuqaqa ña huñuniña, autoridadchiniña, no sé, imapas karunman panichallaymantapas para paristas, paristas puriykuchkanku Huanta llaqtapi. Achkacham kasqakuqa, achkacham kasqakuqa, pasakunkuña. Ñuqaqa waka huk iskaylla línea traykuta aschachalla nispa richkarqani, kunanqa manaña tukuyta pasallachkanku, hamukuchkanraq chay pata pata, hamukuchkanraq. chayakamun. Aw, chaynam wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Huacuanta lawpi. Paro ruwaqkunam kuyupakuchkanku, movilizacionta ruwachkanku ninchik, aw. Callekunapi, kay Huanta lawpi nispa, aw. Pero ichaqa este ichaqa kay imágenes nisqanman hina paykuna qawachkanchik achkata, achkata paro ruraqkunata. Vivakuspanku rikuwachkanku, vivakuspanku. Kay Tusqulima contrapi kaptin ruwaqkunaqa. Así está wawqillaykuna pallaykuna chaynan kachkan kay asunto de Huanta. Marimari wawqichallay panichallay marimari. Chachay mas yapachanraq kachkan Huantamanta. A ver kaypi nichkan congresista Alex Flores paypas nichkan rikaw. Chay paro ruwaqkunapa favorninpim kachkanchik ya que Huanta llaqta lawkunapiqa chay altun lawkunapiqa yakuta miki waqaychayta munachkanku manam yanqamantachu rikaw. Paro ruwaqkunapas nispa ninriki Alex Flores nispa ninriki ya mesa técnica nisqan ya desde la presidencia y consejo de ministrosmanta ruwasqa kachun nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras llakiyñataq riki illaqkunapaq rikaw. Que somos A ver, vamos a escuchar. Viajeros que venimos desde Selva Central, desde Pangoa, Andahuaylas, con tres carros, dos internacional y uno en Ticllas, lleno de pasajeros, hay niños, ancianos, enfermos que viajamos de urgencia y animales que realmente que llevan cada uno de esos para su realmente acá su alimentación, pero se encuentran muertas los animalitos que han traído, que han llevado, y este paro realmente que nos está realmente nos atajó desde 2 de la mañana a la fecha. Hasta una señora Ay, habían ay, llegado ya. Y nos ha amenazado, nos ha hecho volver cerca de Ayacucho hasta Huanta, y al momento que estamos parados aquí, porque ya no tenemos ni alimentos, no tenemos dispuestos para alimentarse. Entonces, por favor, pedimos realmente su autorización para que nos pueda hacer pasar, porque no podemos permanecer aún más. No solo eso, sino también aquí hay niños realmente que hay estudiantes también que tienen que estudiar en las universidades, en estos institutos. Hoy día iba a empezar y mañana que ya empiezan las clases, entonces rogamos, por favor, señora Defensoría, realmente que nos dé pase al momento que los terceros. Eso. Chay mañakuykunapas kachkan pasajerokunamanta. Pasaykachillawachunkuya, amaya chaynaqa halkaruchunkuchu. Ya no creo más en políticos, casi sinónimo Los regantes de de Jarapa. porquerías. ¿Para qué creer en unos cuantos? Estamos viendo dos trailers pues Si esos estacionados, bloqueados la vía. representan Estamos entonces acá por este punto, por el grifo Cuadran, y agua, por cuadran. el Parque de la Juventud, Mana donde aguantanta observamos pasamuyta también apichkankuchu con otro grupo de manifestantes. Eso es, De ataco. Empresakunata Justamente ha tenido Más bien llanta de alguna manera allichar, perjudicados en su viaje, ¿no? Mi animalito está desde ayer. Y cosa que ya debería llegar, y cosa que ahorita está Claro, pues. sin darle de comer. Paropiqa Yo manami pensaba llegar restaurantekunapas temprano, pero funcionanchu. lamentablemente no pasó eso. Pero Tindakunapas es algo injusto wichqasqami que todos los hinaptinqa manifestantes que nos- maypima que nos- mikunqaku Mira, mana nosotros wasiyuqkuna tratamos llaqtayuq. de conversar, pero no Uywachakunapapas llegamos a ningún ima acuerdo. mikuytama A rantinqaku ningún acuerdo. Nosotros queríamos colaborar para sus, para Wiraquchapa rimariyninta es otro pasajero. Era perjudicados en su viaje, ¿no? Mi animalito está desde ayer. Y cosa que ya debería llegar. Y cosa que ahorita está sin darle de comer. Yo pensaba llegar temprano, pero lamentablemente no pasó eso. Pero es algo injusto que todos los manifestantes que nos, mira, nosotros tratamos de conversar, pero no llegamos a ningún acuerdo. A ningún acuerdo. Nosotros queríamos colaborar para su hoyo común, pero lamentablemente no llegamos a ningún acuerdo. Muy bien, acá una ambulancia acaba de llegar. Exactamente estamos en Quichcapata. Probablemente hayan salido de emergencia o por emergencia, por eso justamente, como se puede apreciar en imágenes, esta ruta está totalmente bloqueada y por ello Ahí el personal de salud vienen retirando las piedras para que puedan llegar a, bueno, para que puedan pasar por este lugar, ¿no? ¿De dónde vienen, amigo? Huamanguía. Listo, Huamanguía, la ambulancia de Huamanguía. Wallpachakunapas. Los ojos de Dios y de este país. ¿De dónde viene usted? Andahuaylas, de Pichanaki también. Sí, pues. No, de mi gallinita sí, digo, traer a Andahuaylas. ¿Y esas gallinas también que estamos viendo por acá? Sí, Un cuarto también. Sí. ¿Has venido sola, con familia? Con mis menores hijos, dos. Dos hijos. ¿Hacia dónde se iban? Porque nosotros también queríamos, venimos de lejos y hemos suplicado, ¿no? Piedra está soltando cerro. Han escapado unos cuantos personas, ¿sí? Están soltando piedras. Ahí no pudimos pasar ya. Tratamos de buscar solución. Nosotros venimos desde Satipo. ¿Quieren pasar? Ajá, hasta Andahuaylas. Andahuaylas. ¿Para qué creer en el sistema? Si me robaron hasta la Aquí se están cambiando las llantas de este camión, aprovechando esta parada para cambiar los neumáticos de este camión. En ese momento estaban trabajando. De unos mierdas que jamás permitirán levantarnos. No aceptaré, yo lucharé para De Huanta, parowan. que Nichkanku Ayacuchoman chayamun, hinaspa Ayacuchota wichqawasun, o sea, de mis hijos. A ver si No tenemos arriesgaré, yo lucharé. Cantidad de imágenes, fotos, wawqillaykuna paykuna kay paromanta wakiqkuna riki cercapi kaqkunaqa imaynatapas chakillawan riki chimpaypaq riki kachkanku, puririchkanku. A ver, algún dirigente, a ver, Paro Huanta, alcalde asegura haber cursado documento a varios ministerios para su pronta solución. A ver, alcalde Parimarinenta Nacional del Agua, de un representante del Ministerio de Energía y Minas o el ministro, hemos pedido la presencia de la presidencia del Consejo de Ministros, lo que es la solución de conflictos. Pero nuestros documentos no han sido respondidos hasta el día viernes, más aún habiendo solicitado. Y entiendo también que todas nuestras autoridades del Frente de Defensa, Comité de Lucha, igual han hecho las solicitudes correspondientes. Y está mana riki Y necesitamos Usqurimapas riki mana paro kachkaptinmi chayta riki solucionanman karqa, kunanqa paro kaptinña ya campañata hinaña. Y está también tenemos una información un poco, a ver, Más TV Ayacucho. Mando para Más TV Ayacucho Noticias. Nos encontramos ya en la carretera de Ayacucho Huanta. Nos estamos desplazando a pie porque hemos pasado la primera tranquera de este paro. No nos han permitido movilizarnos con el auto y vamos a informarles ya de manera continua acerca de cómo se encuentran las vías, ¿no? Porque estamos observando en diferentes puntos a los ciudadanos que se vienen desplazando a pie y también a otros ya con su movilidad propia. Bazurca, Bazurca. Ciudadanos, de pobladores. Mañana, 12 de la noche y que no pueden. Otro Sí, no piquete. estamos observando que han quemado también llantas. Ajá, Jonathan Y Sachatami ya en la Serica entrevista, destaco, eucalipto. hace un momento nos mencionaban que están desde las 2. Nada que ver, porque nosotros no somos del pueblo. Así es, usted solamente, ¿usted de dónde es? Huancayo. De Huancayo. Usted está trayendo mercadería hacia la ciudad de Huamanga. No, estoy yendo para Pichari. Hasta Pichari, hasta la selva, y no puede desplazarse. Tampoco, porque no se puede. Ah, bueno, Está oqllakuna viendo paykuna perjudicado chaynam también. paro Huantapi kakullachkan algunas imágenes de los paros, bloqueos, fotos, etcétera, etcétera, kachkan achkallañam información. Huanta lawmanta incluso sayaykuspa parlasqankupas kachkan, en fin. Comunicadotapas ña liykunchikña y nichkan riki retiro definitivo, ari retiranqa mina, pero timpunkunata qusunchik, manam hawanpi ukunpichu riki qarqusunchik nispaman nichkanku. O nichkan tayta gobernador riki, man chayta suyachaykuswanchik chay papelkuna cumpliykunanta ichataqchu. Claro, tanto engaño, manañataq ya creenchikñachu autoridadkunapipas riki. Ña chayraq paropiraq, parotaraq suyan Ministerio Ministerio de Energía Minas nisqanpi kaq huñunakunankupaqpas, chay Ministerio de Economía Finanzas, Ministerio de Economía, Ministerio de Energía Minaspiqa riki ya paroykitaya sayachimuy chaynapas parlay kanqa nispa chik nimun waykitaqa, pero waykichum parochkanqa riki, parochkanqa riki. Este llaqtamiki. Ayta pay sipas riki wañukunman kasqa chay paro kasqanrayku wawqillaykuna pallaykuna. Payta riki apamusqa maman riki mototaxipi, allin jovenlla kasqa. Y paro kasqanrayku mana chayamurqachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Ella es Didiana Cuadro Condemayta, Didiana, Didiana. Bueno, chay sutikunaman kan. Este urgencia hamurqa y mana atención kaptin riki wañukullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Falta atención. Tenemos a ver más y más. Chayllapi ña tukupaykusunchik kay partita porque kachkantaq riki. Wakiq willakuykunapas chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna Huantapi kachkan riki paro. Y kay Ayacuchomanpas chayamunqaku nichkankuma. Chayamunqaku nichkankuma. Bien, ahora sí, este, hay que cambiar de tema, tematañataq cambiasunchik, chay parota dejasunchikña. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, política nisqanmanta rimachaykusunchik, no sé qué estará pasando. Partido de Antauro, están depurando gente, chiqninakuy kachkan, kitanakuy kachkan, no sé. Antauristakuna peleakuypi kitanakuy kachkanku. Qipan qatiq chaytam ninku riki, segundo, porque primero, segundo, tercero, riki, segundo, qipan qatiq. Tayta Marco Vizcarra paytas qariaron tayta Antauro partidunmanta. Hinaspa nichkan qamqa kanki golpista antidemocrático nispa. Vizcarrapa rimariyninta munaswan karqa imaynanpitaq chayta nin. Facillamiki pitapas imawanpas insultaruyqa rikaw, facillamiki. Pero habrá algún motivo, pues, ¿no? Motivo, pero yanqakunamantapas expulsakunkuma. Ya pasó con varias personitas que conocemos, es partido Antauro manaraqpas chay formalización yaykuchkaspa ña rakichkarqaña chay depuración nisqan qam lluqsiy qamqa manam qam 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 y chay quedaqkunañataq riki aw derechon kanqa chay candidatianankupaq. En vez de ima niswantaq juntar, juntar ninchik, o sea, más huñunankuta rakinakuymi chay. A ver, aquí dice Pariazulca Huamán, Yoncito Diseño, es mentira todo, bla, bla, corrupto, hablas solo por ti nada más, y a ver, ¿qué dice corrupto? Bien va a privatizar los aguas, no, no, no toman su palabra, es el lacra. Algo hecho el pueblo, nada, solo piensa más robar el pueblo, no sé. No sé, claro, Oscorima es corrupto, pues no estamos en favor. Oscorimapa contranpiqa allintañam rimachaykunchik, riki wawqillaykuna pallaykuna, es todo bla bla. Ojalá y cumplinman niniya ñuqapas chay rimasqanta, ojalaya. Pero kay paro qallariptinñam riman, rika. Gracias Pariazulca Huamán, Yoncito Liceño, gracias por escuchar, por escribir, allinmi chay comentamusqayki. Bien, kay Antauromanta rimachkanchik, rika. Antauro igualito lirianakuy peleo, no sé imamanchi yaykunkupas. Hina chayna partidokunapi, ya Antauro prácticamente ya se desprestigió nisunchik ya. Ari qallariyninpiqa uchku wasipi tiyaspaqa más liderchusmi karqa uchku wasimanta. Lluqsiramuspaqa ya lluqsichaykamuspaqa maqtata puri Ayacuchomanpas chayamurqa caravana maykunapas purirqapas. Dina yan apoyasqanmantami ya perdieron chay credibilidad nisqanta riki, aw. Hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna rimarqa riki kikintaqmi simillanwan condenakunun, mejor es calladito, mejor es hacer sin hablar. Ruraynikiwan demostranki kunanqa. Rimarunki, hinas mana cumplinkichu, ya pinqaypiñam quedarunki. Porque pay ima nirqata chay mama Dinapa contranpi, voy a movilizarme medio millón de reservistas. Movilizaronchu kunankama? Nada. Exigirqaku, reservistaykikunawan yanapachaykuwayku. Pay estratégicamente, aunque sea huk sutiwanpas ama chay paromi yanapaspa, movilizaykunman rika, paro por la paz nispa, aunque sea sutin. Había estrategias, pero total, hinaspa últimopiq nirunña, ñuqaypa runaykunaq reservistaykunaqa riki chay paro ukupi kachkanmi kay Dinapa contra. Sí, efectivamente, karqa más reservistakuna. Pero ya mana chaywan limpiayta atinñachu, bajaron rika, allin lluqsiykamuspallaqa allin kachkarqa. Era mistipi niykusqa, era más líder dentro de la cárcel que fuera de la cárcel. Fuera de la cárcel, partidunta pas yanqacharon, rimayninwan yanqachakurun, en fin, qhawachkanchik chayta rika. Entonces, elecciones 2026 ya qhawarichkanchik rika, pugnas entre los partidos. Partido Antauropis qatiqninta ña qhariarun. Chaymantaq piya qhariyasqa karunqa, manaraq partidon kachkaptin ñam qhariyachkaraña runakunataqa. Qhariyanakuy kachkan, imaynanpi chay qhariyanakuchkanku o qatinakuchkanku o huk rimaypi niswanchik, imaynanpi chay wischunakunkupas, chaynampataña niswanchik, son sinónimos. Bien, wawqillakuna pallaykuna, continuamos. Congresistas. Bien, wawqillakuna pallaykuna, mama Viviana Olivos ninriki, kayta mana yachanchikraqchu, mana willamurqaykichikraqchu. Mama Boluarte presentayku un proyecto de ley imapaq Ministerio de Infraestructura nisqan paqarichinanpaq, o sea, un nuevo ministerio, es como el MIDES y MIMP, ¿no? El Ministerio de la Mujer y hukninñataq riki el Ministerio de Poblaciones Vulnerables. Es la misma cosa, ¿no? Iskaynin atienden iguallata, huknin qullqiyuq, huknin mana qullqiyuq, nada más. El otro es más qullqisapa, riki, porque manejan pensión 65 juntos contigo, qhari warmi, wakiqkunata hukninñataq hina chaykunallawanta llamkan, pero más es mana presupuesto kanchu, pero llamkachkanya riki, poblaciones vulnerables. Y repetinku riki, trabajo es la misma cosa, mana hukllawakuyta munankuchu. Sapakamami karqa, hinaptinmi que ama sapakama karqa, mana. Ukullanpim karqa, hinaptinmi rakirunku kunanqa sapakamaña riki. Igualito kay Ministerio de Infraestructura maymantataq paqarinqa, paqarinqa riki algunas instancias nisun oficinakuna maymanta de construcción, el Ministerio de Construcción chaymantami wawqillakuna Ministerio de Construcción rimatachu rimachkanchik, ¿no? Pero infraestructura, vivienda, construcción, saneamiento. Construcción con infraestructura, imaynatataq chay llamkayta rakinakunqaku? Chaymi ñuqapa tapukuyniy rikaw. Imaynatataq, a ver, si construir ruray rikaw, infraestructurañataq riki ña igualito también pues, ¿no? Vamos a construir una infraestructura, pues. Más burocracia wawqillaykuna pallaykuna, hinaspañataq nichkan, no sé, mayqin ministeriotach hukllawasunmi nichkan y kay infraestructurañataq rikurichimuchkan. Anchaymantam kay mama parlamentaria Viviana Olivos niki nin. Ella es representante de bancada Fuerza Popular. Fuerza Popularmanta kachkaspapas mana apoyanchu patrona, mana patronanchu rikaw, empleadankuta nisunchik, empleadankuta, porque nichkan kaypi rikaw, la propuesta planteada por presidente Dina Boluarte en su reciente mensaje a la nación debe ser analizada detenidamente, evitando que la creación de ese ministerio sea aumento de la burocracia. Burocracia tachus yapayta munachkanku. Ima necesariotaq si kachkanña Ministerio de Construcción y chay Ministerio de Infraestructura unanchik. Entonces kachunñaya riki cada uno ministerio, yakupaq Ministerio del Agua, minakunapaq Ministerio de Energía, aunque chay existiña rikaw. Kachuntaqya Aunque pescapas kan, yaqa sutin sutin, entonces ¿qué ministerio falta? Mejor, creo que kay hamuq campañapiqa mileykuna rikuramunqa, mileykuna nirqa este ministerio no vale, fuera, este ministerio no vale, fuera, nispa yaqa. Kay Perupi hina ministeriokuna yanqaña kakurqa rikaw, 20 masnin. Hinaptinmi que cierto, pas chay ministeriokunata wichqarunmi tayta Milei. Tin kunanqa yaqa tawa pichqa ministeriokunallaña kachkan, chayllapiña llamkachkanku riki, llapanta chayllamanña huñurun riki. Nakunata kicharuspa riki, áreakunata o oficinakunata riki chaypaq hina kaqta chay huk ministeriokuna ukupiña kicharuspa rikaw. Ari, imaynanpitaq kay ministeriokuna kichakun, áreakuna kichakun? Primero, wakin áreakunam kichakun por ley, ley ninriki obligan chay áreakuna kichakunanpaq. Y segundo, sichu mana ley kamachinchu hinaptin kicharunku huk áreata hinaptin imaraykuta llamkay huñunakunankupaqmi kaw. Entonces aquí más burocracia, runankunata chaypi ministeriopi llamkachinqaku, va a haber otro nuevo ministro, va a haber nuevos viceministros, va a haber más secretarías, siquiera 20llapas chay musuq ministeriopi runachankuna llamkachaykunqa o hamuq hamuq presidentepapas runankuna llamkachaykunqa rikaw. Ese es el Ministerio de Infraestructura. Ñuqamantaqa yanqam, porque kachkanña Ministerio de Construcción, otro ministerio que solo vea infraestructura, manaña construcciontañachu, pero absurdo. Imayna chayqa, yaqa trabalengua, no sé, imamancha rikchakunpas. Porque infraestructura qawarinqa manaña Ministerio de Viviendañachu, construccionñachu, manaña. O sea, kay Ministerio de Infraestructura ruranqa wasikunata, pero ya no Ministerio de Vivienda, no sé. Dios. Chaqwa, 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 prácticamente. Entonces, también que haya pues Ministerio de Pueblos Indígenas, ¿no? Pueblos Indígenas. Ya eso se rikaw, ñuqanchik ministerio kakunman rikaw, pueblos indígenas. Ama chay Ministerio Culturallachu, cultura ukupitam kachkan chay asunto, pues educación ukupi. Ahí están las chaqwas wawqillaykuna paykuna. Chayñataq riki, Junta Nacional Justicia. Junta Nacional Justicia pues wawqillaykuna paykuna llamkaykullachkanku alli allinta riki. Alli allinta hinaspa riki chay mana allin juezkunata, fiscalkunata, chay magistrados ninchik, chaykunata hurquykullanku pichqatapuni por faltas disciplinarias muy graves, o sea, mana allinta portakurusqankurayku. Chaysi riki huknin destituisqa kachkan Néstor Apaza Pacori, acusado de solicitar suma de dinero. Chaynataq kachkan riki, o sea, chay litigantinkunamanta riki, hukaqnin riki quejakuq rin, ay señor juezcito, este, kay asuntuymi kachkan, propinasaykiyá ñuqaman ya sayapakuykuway, pues rantichikuq riki. Ya, ya, no te preocupes, ya por 1000 solcitos, 5000 solcitos, 10,000 solcitos, ya, asuntuykiqa solucionasqaña. Otro litigante, Olga Palacios, a ver, a ver, otro magistrado será. Olga Palacios Tejada, a ver, paypas chaskisqa 100,000 soles. Mallay, mama, chay chaskichkaqta hapirullanku. Otro, Juan Marcial Carrera Cutipa, paytapas, está investigado por una sentencia habeas corpus in o por emitir una sentencia habeas corpus. Allin allin chaykunata ruraykuchunku, corregiykuchunku, chay mana allinkunata hurquykuchunku, chay Keikoman sayapakuqkunata, mayqinmanpas, mayqinmanpas sayapakuqkunata hurquykuchunku, juezkuna kananku imparcial, amaya chay hayninpi qhawachkan chay dibujochata, ley, ñawsa, amaya chaychu kachun. Chay ñawsachataya riki chay telachallantapas hurquchaykus huknin ñawichallawanpas qhawachakuspa quizá allin justicia nisqantapas haypallaswanraq. Mari, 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 golpe al Congreso, Congreso yachasqanchik hina riki wawqillaykuna. Bueno, kay historianta qhawasun. Ñuqanchik tayta Vizcarrawan aprobarqanchik ama chay bicameralidad kachun nispa, rikaw. Hinaptinmi que pasaron wata, hinaspa qallakuykunku proyecto ley, proyecto ley, bicameralidad, bicameralidad, hinaspa hayninpa riki aprobakuykunku chay bicameralidad nisqanta, rikaw. Hinaspa ñataq riki kunanqa chay bicameralidadtaña tanqachkanku riki wawqillaykuna palaykuna. Pero ichaqa ONPE, Oficina Nacional de Procesos Electorales, paykunas rantikuchkanku kit para derogar bicameralidad y otras leyes. Congresopaq qusqan chay leykuna wañuchinankupaq chayta riki seguramente solicitaykunku rikaw, seguramente solicitaykunku, hinaptin chay solicitudta aceptaspa riki rantikuchkanku rikaw contra la bicameralidad y otras leyes. Allinmi, allinmi, aw. Piraq chay wiraquchakuna, chay tanqaqkuna, bueno, firmanchikwanchik chaypi yanapachaykuna kanqa rikaw. Ñuqanchik nirqanchikmi no bicameralidad nispa. Pero allinmi kanman bicameralidad ñuqamanta, pero mana kunan aprobasqankuchu, sino una reformulación. Castilloqa allintaraqmi chay bicameralidad nisqanmantaqa nirqa representantekuna kachun niki por pueblos, no pueblos indígenas, pueblos amazónicos, paykunapapas kachun ya representante nispa rikaw, pero chaytaqa mana churankuchu, paykunaqa más bien reelección rikaw, reelección congresistakuna, senadorpi, diputadopi purikunankupaq leytapas aprobakuykunku maqtakunaqa, maqtakunaqa chayta ruranku. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna, pero allinmi ñuqamantaqa kay ONPE rantikuchkan chay kit nisqan solamente votonchikwan yanapaykusunchik rikaw. Chaynapi riki respetachikusunchik, congresopas riki pinsanqaña. Kaqlla aprobasunchik kay leyta hinaptinqa otra vez ONPE riki rantirukunqa chay kit nispa y chaywan kaqlla anularapuwasunchik nispapas riki quizás pinsallanmankupas chay mana allin yakuyasqa ñutqullankupipas. Patricia Chirinos, hablando de congresistas wawqillaykuna pallaykuna, Patricia Chirinosta riki localmanta qaryarullanku Lima llaqtapi mikuchaykuq rinman kasqa riki kay tayta kay mama Chirinos tenía una cita, tenía una cenita localpi riki y chaymanta qaryarunku. Ahí está, ahí está, ahí está, ahí está. Ima nichkanku chaypi fuera corrupta. Primeroqa mana kasunchu y llapachankuña hukchalla qallaykun, chaymantaq masña, masña, masña hinaspaqa yaqa lliwchaña. Después firmaytaña qallaykunku. ¿Qué tenía que hacer? Hasta botellakunataqa chuqankuña. Y por su seguridad, un botellazo ha llegado. Por su seguridad, imananqama pasachakun wawqillaykuna panichallaykuna. Cita de la congresista Patricia Chirinos con el congresista Luis. Ese comentarito vamos a bajar. Chayna pasarukun wawqillaykuna. A ver, aquí, a ver, vamos a correr un poquito. Un poquito, ahí está. Ahí está, sigue el desorden. Llapachanku rimachkanku riki fuera corrupta. Maypim chay pasakurun? Barranco nisqanpa. Ahí está. Pasakun aqay. Imananqama? Imananqama? Ahí está. Ahí está. Que se vaya, que se vaya nispan, ¿cierto? Localmanta qallarawku, local. Chaypi asistiqkuna, mana sapaqkunachu, mana callepichu, sino local. Hatarikuruspan, así, así, retirakuchkanku, su seguridad niykunña, retirakuya, porque chay wasiyuqpas, chay localniyuqpas ninqachiki, chaqwata ruwachkanku, negocioyta fracasachichkanku, ninchiki, ¿verdad? Ahí está, se retiró, se retiró mama Chirinos wawqillaykuna, se retiró, qaryarunku Barrancopi, distrito Barranco, pues Lima llaqtapi, wawqillaykuna paykuna qaryarullanku mama Patricia Chirinosta. ¿Qué tal Chirinos, rica? ¿Qué tal Chirinos? Bien, wawqillaykuna paykuna mari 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 kay programa llanchik. A ver, Dina Boluarte. Ministrontami wawqillaykuna paykuna acusaykullachkanku. Ministropa amiguchan el imam kasqa kay agente Culebra, agente Culebra wawqillaykuna paykuna chaqay rimachkan riki. Ministromansi yaykurun por traición. Traicionaspan, chaypi llamkaqkuna traicionaspan, por traición y por soplón wawqillaykuna. Traición y soplón. Y chay willakuchkan rikaw. Pim culebra, mana culebrachu por traición, por soplón, sino ministromansi yaykurun traicionaspa, soplaspa. Chaynata willakun agente culebra. ¿Ah? Incluso amenazarqa riki chay llamkaqkunata. Tinkunanqa pay llapachanta yachan hinaspa ya ministrotaqa riki contranpi lliw declarakuchkan como testigo clave. Y más sasachakuykuna hamuchkan y chayta qhawarispa acaso mama mama Boluarte ministrota cambiaykunchum tayta Pedro Castillo, Pedro Castilloqa riki chay imatapas ministronmanta criticaykuptinkuqa imananqama cambiachaykunmi ñataq cambiachayku. Y mana Boluarteqa imatapas haykatapas ministroykunamanta rimaychik ya llamkachkankumiki siguichun nispa upa tukuykuspa hinalla siguichichkan. Pero kay denunciakuna seguramente puririnqa, más investigación puririnqa y seguramente cargonku tukuykuptinqa uchku wasipi tiyarikurunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Manchayllachu paqarin, ah ya ya chaytapas rimachaykusunchik apurawllaman. Paqarin riki wawqillaykuna pallaykuna batalla de Junín es feriado. Ñuqallaypaqqa manayá feriadopas kanchu. Aw. A ver, ¿dónde está ese ventarrón? Ventarrónmanta rimarunchik ña. ¿Dónde está mi ventarroncito? Ay, ¿qué pasó? No hay mi ventarrón. Mamallay, mayman chaqinarun entonces. Chayta rimarunchikña chayta. Rimarunchik, entonces más abajito debe estar. Bien, tukupasunchik ya. Paqarin wawqillaykuna pallaykuna, batalla de Junín y feriado. Pasaq congresomik aprobaykamunku batalla de Ayacucho y batalla de Junín feriado kananpaq. Batalla de Junín riki 6 de agosto paqarin. Y yachasqanchik hina que 9 de diciembre batalla de Ayacucho, batalla de Ayacucho pues feriadoñam kunanqa. Puntataq chaykuna karqa feriado local nisqallanmi. Pero como kanña riki combate de Angamos otro feriado y kachkanña riki combatekunapas feriadokuna, entonces un feriado más un feriado menos que importa aprobaykaramunku. Llumpay feriado ñuqañataq rabiachkarqani llamkakunayta feriadokunaqa atrasakun nispa rikaw. Pero igual feriadopipas llamkachkasun ñuqanchikqa samakuqqa samakunqaya ususyakunqaya. ¿Ah? Es eso wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa chay batalla Juninmansi paqarin mama Boluarte rinan kasqa rikaw. Pero desde Frente Defensa de Junín nin riki gobiernota ama gobierno hamuychu llaqta hinallam qampaq piñasqa kachkan kanqa movilizacionkuna yanqañata ima sasachakuypipas kawaq nispa nin wawqillaykuna pallaykuna Frente Defensa al gobierno regional y central. Cualquier enfrentamiento con policía ejército karunmanmi y qampa sasachakuypi tarikuruwaqmi chaynaqa ama hamuychu nispa, pero ñasa citasqaña kasqa rinanpaq kay mama Boluarte rinanpaq. Y imataq pasarukun chaqaya wawqillaykuna pallaykuna chay batalla Junín nisqanpaq chay carpakuna rurakusqankuta wayra runtu para chaqurapun. ¿Ah? Kaq kaypi riki chay justo chay obelisco ninku rikaw chay umachampi karqa riku atinachina ima chay wakarapas chaytapas wak sirirachisqama carpa kachkan totalmente destruido wawqillaykuna pallaykuna, totalmente destruido carpa paqarin ruranankupaq riki qayna punchawkunaraq allimanta armakurqaku rikaw sumaqchata riki. Ah, ahí está, ahí está, vamos a ver las imágenes. Mallay mama kayta ya iñachaykachisunchik rikaw. A ver, imayn chay. Ah, wiñaytapas munachkantaqchu. Ajá, así creo, ahí creo. A ver, a ver. Ahí está. Carpa totalmente destruido wawqillaykuna pallaykuna. Asuykunqa riki masta rika. Masta asuykunqa. Sido colapsados por la fuerte granizada. Como podrán ver, hay una bandera que también ha sido izada en el monumento, la cual ha sido derribada por las inclemencias del tiempo. Banderachapas wak obelisco umachampi churasqaña kasqa, especial. Ahí está, totalmente waqay. Qalaturusqa wayra. Y runtu parapas wichirunraq hinaspa astawan llasaykuspansi destruido. Total destruido estrato. Kaylaw chay nap runakunapa tiyanan, pero Boluartes chaskinankuqa kanchu. Paqway chatam qipaman pata ruwaq sillakunallaña kachkan. Sillakunatapas kuti imaykachirakuñachá. Ahí está, totalmente destruido el carpa. Mama Boluarte kanan rikaw. Las carpas totalmente destruido. Lamentablemente, cedieron, ahí está. El escenario fue derribado por escenario, ya no hay escenario. El viento que se dio hace instantes en Chacamarca. Churasqakupas, y ahora destruido. Ma, kay clima nisqanpas kayna piñasqankuchik. Runakunapa tiyanan chay hawakunanku estrado ninku chaykuna totalmente destruido. Totalmente destruido. Huk iskaychaqa sayapachakurusqayari kay imañama chay huk iskaychaqa. Chaytachi kunan punchaw seguramente allicharqaku, pero wawqillaykuna panillaykuna nichkan, nichkan autoridadkuna como Senami kay paramanta, wayramanta ima nichkanta kunan punchawqa qallaykunllaraqsi, ari qayna punchaw tumpachata riki, tumpachata pukukacharirqa, qayna punchaw qaynin punchawchu. Tumpachata pukukacharimurqa, kunanqa allinta riki pukurusqa riki wawqillaykuna, kunan kachkan 5. Pero Sename nichkan paqarin martes 6 hasta miércoles kamam kimsa punchawmi nisyuta chay wayra kallpakachaykunqa nispa. Kay Andeslao yunka hawarina, Andeslao costa hawarina chawpintas puririykuchkan nisyu kallpawan wayrakuna wawqillaykuna panillaykuna. Agosto wayramiki piña piña wayracha kunanqa chayaykamullan. Parachantin, igual kay Vía Los Libertadores qayninpapaqa lliwmi lasta tiyaruptin tardekuna chayamurqa kay pasaq semanallapi wawqillaykuna panillaykuna. Tardeyamurqam carrokuna imaynanpi lastarurqa Alto Urquta hinaptiniki mana puririmuyta atirqakuchu. Y kunanpas lastarusqam temprano qhawarichkarqani wak Alto Urqu lawkunata apachitata hinaptin ruyaqllañamá kachkan urqukuna. Chaypi carrokuna seguramente qiparimurqa kunan punchawpas rikaw. Entonces, kay batalla de, bueno, kaytaraq tukupaykusunchik chayna kachkan, entonces niwachkanchik, kachkan riki mensaje, mensajetapas qunqarusqanchik ñawinchayta, aquí hay un mensaje, ima niwachkanchiktaq chay mensajepi Senami. Aquí está mensaje de Senami. Kayqa maymanta chayaramun celularman wawqillaykuna panillaykuna. Kayta riki naykusunchik, ñawinchaykusunchik, ahí está el mensaje al celular. Kayta wañuykachisunchik, ahora sí, ahí podemos un poquito subir, bueno, celular nimanman chayamurqa kay mensaje. A ver, estito más, vamos a solucionar, ahora sí. Ahora sí, ya está más clarito ya. Kayna nichkan rikaw, uranmanta qallasunchik. Senami informa que del 5 al 7 de agosto se registrará incremento de velocidad de viento en la sierra centro y sur de moderada a extremo intensidad. Wakiqlawpis kanqa tumpalla, wakiqlawkunapiñataq kanqa nisyu loco wayra. Chaymi que tumpaniqlla ninan moderada, extrema intensidad ninñataqmi nisyu loco wayra. Chayna nimuchkan Senami. Y kunan punchaw chaqaya wak Junín lawpi tikrarun rikaw. Y seguramente tarde lawman allichaykurqaku rikaw, allichaykurqaku kunan tardellaya rikaw. Chay tukuy tutapas allichachkanku ri paqarinpaq, hinaptinqa paqarinqa maypitaq karunqa ceremonia. Aunque sea qalatunkupas chiki, imaynatay apurawtapas, no sé. Paqarinchik qhawarichkasunchik imaynay chay ceremonia karunqa. Pero nichkantaq paqarinpas, hinaptinqa paqarin mama boluarnintintachusmi wayraqa apa imarunqa. Ichachum chayta manchakuspa, bueno, wayram aparuwanman nispa manaña Boluarte rinqapas. Allintaqmi ama richunchu, imaman rinqa chay Boluarteqa. Yanqa llaqtap uman nanachiq. Chaynam Senami willakamuchkan, kunansi qallakuykun y paqarin minchapas siginqaraq kay nisyu wayra. Uran uranlla ichaqa mana riki tukuy horaschu tukuy punchawchu mana. Uran uranlla rika. Hinaspa niwachkanchiktaq kaypina mensaje celularman chayamun kaynanpata nispa rika. Aléjate de paredes, techos, árboles y postes inestables, ya que estos podrían desprenderse con el viento. Defensa civil, tarea de todos. Karunchakuy pirqakunamanta, o sea, pirqakuna kachkan alayrikunalla, mana hatasqa, mana columnayuqkuna, aw, chay waqtanmanta karunchakuychik. Hatakunapas kachkanpa riki mana sumaq hatasqa, chaykunamantapas karunchakuychik. Sachakunamanta, postekunamanta kachkan sachakunapas postekunapas alayrillaña. Ay, qunqaytam nishu waraykamuptinqa tiqpakur wichiykunmanpas nichkan rikaw. Porque nichkan riki estos podían desprenderse con el viento wayrawan chaypas tikrakuykunmanmi, puytikuykunmanmi nispam. Mensaje chayamuchkan celularman wawqillaykuna pallaykuna, entonces kaytaqa ñawinchachkani celularpi chay mensajellatam ya. Celularpi justo celularniyman ñaqa riki chaykamurqa tintin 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 nispa rikaw. Ahí está. Entonces niwachkanchik paqarin kunanmanta paqarin minchakamas nishu wayra corrikachaykunqa y wayrakunaqa pukumuspan wichiykachinmansa pirqakunata, hatakunata, sachakunata, postekunatapas. Hinaptinqa chay lugarkunamanta karun karunlla kananchik wawqichallay panichallay. A ver, haykaraqtaq willakuy kachkan. Uf, ahí tenemos bastante todavía, achkacharaq kachkan willakuy. Ya, chay chay rikaw. Aunque este ya está pasadito ya, pero hinata niykusunchik. Ciudad Blanca, creo que ya hemos dicho ya, ¿no? Ha vuelto a repetir obras del año pasado. Qayna wata leesqallanchik kunan repitieron, repitieron. Mana sumaqta yachaykuspa terminunkunatapas mana sumaqta qhawaykuspa, ha sido un chaqwa nispa riki nin este congresista por Arequipa Esdras Medina. Chaymanta niki wawqillayku, ajá, kay sasachakuy kachkan niki kay napi kay cárcel de Ayacucho nisqanpi wak Yanamillapa wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki maqasqa wañukullan preso Plumita sutiyuq. Hinaptinsi riki chay wañuykaruptin chay cárcel ukupi kaqkuna parota rurachkanku wawqillaykuna, ñachu solucionarunkuña imaynaya. Chay Plumita nisqantas maqarullasqaku hinaptin chay manaña aguantarqañachu tanto nanayta, quizás ukunkunapas dañasqa karqa por falta de atención wañurunman riki karqa wawqillaykuna pallaykuna. Carlos Pluma H, más conocido como Plumita. Tenqa hayninpa achikyaron riki wañusqa wawqillaykuna pallaykuna kay Ayacucho llaqtapi carcelpi kay Plumita. Chaysi riki nin riki wiksachallanpis haytaprunmanku kasqa. Mana riki chakillawanchu astawanqa riki hasta fierrowanpas. Chaywan riki rematapaykurqa hinaptin chay ukun dañakururqa rikaw. Chay ukun dañakuruptin riki dañakurusqanrayku wañukullanman karqa riki kay Plumita. Hasta chaykamam chay sasachakuy chayan riki wawqillaykuna paykuna. Y motín, hay motín nichkan riki, motín ima ninanmi sayarunku rikaw o paro paruchkanku niswan hukpiqa. Chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asunto, kay wayramanta rimarispaqa ari imaynanpi ñuqa tardeyaykamurqani justo ñuqapatapas wasichallaytamiki sasachakuyman churarullasqa chay wayraqa. Chaykamuspa riki llamkaykuqman llamkaymanta chaykamuspa chay allichaqraq riki yaykuykullanchik paqway qaratusqatanki tumpa tumpallatapas esquinankunallatapas allichachaykusunya nispa riki wawqichallaykuna panchallaykuna chaynampa riki kachkarqanchik rikaw. y chaymi horapas ganaruwanchik casi las 9taña kay programanchikta qallaykullanchik, pero kunanqa ya prácticamente 10 de la noche wawqillaykuna pallaykuna, prácticamente 10 de la noche. Entonces kaykunallataña riki tukuchaykunanchikpaq médico seronista riki wawqillaykuna pallaykuna, médico seronista riki yaqalla wañukullanman karqa waka Libertad lawpi kay Alto Urqu lawpis riki wichiykusqa ambulancia wawqillaykuna pallaykuna, chaypitaq médico seronista riki puririnman karqa, pero ichaqa mana wañukuy karqachu. Chaysi riki chay ambulancia pertenece kay centro de salud de Orongolday nisqanman riki a región, a ver, Red Salud Sánchez Carrión y región La Libertad. Paykuna riki jefe de establecimiento de salud y wakiqkuna illarirqaku riki chay ambulanciapi Huamachuco chaykama documentokunata saqiykunallanpaq riki según sistema integrado suministros y medicamentos nisqanman hina. Entonces según kay willakuyman hina chaypi purichkarqa riki jefa del departamento y huk enfermera chaynata niwachkanchik. Pero ichaqa accidente pasakurun mana chayarqachu destinunkuman, pero taytanchik munakuyninman mana wañuy karqachu riki, mana wañuy karqachu porque chayraq richkarqaku riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, otro accidente warma warmachuqa kayqa. Takiqkunapas chaqaya qayninpa na antología del imam kasqa chaypas chay accidentakurunña. Empresa Siba, empresa Molina y kunanñataq riki accidentakurun kay a ver may llaqtataq chay kachkan, may kasqachu chay llaqta wen ya, a kilómetro 50 y, no, 95 carretera central. Entonces chaqay riki chaypi illaychkasqa riki chay banda de músicos, la banda de Lima nisqan, gran banda de Lima chay sutiyuq riki, paykunas illarisqaku y compañaqninsi riki huk wañukunman karqa, isqunñataq riki kirisqa tarikullarqaku kay accidentepi. Placantapas carropata riki qurimanchik. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay accidente pasarukun chayqa antología, antología nisqan, mana kay antologianchik sino orquesta ya, orquesta antología nisqanpas chayna urmarutin yaqa la mitad wañukurqaku riki. Kunanpas igualito huk tocaq chaypi integrante wañukullan. Wañuy riki siempre qatikachaykuchkan, mana chayllachu kay Sibia Huanta lawpiñataqsi riki warma pukllachkasqa hinachkaspansi chakinta winaruman kasqa mototaximan, chay ruedanman. Tinsi kamas mototaxi ni cuentata qukurqachu, arrancaykuspa pasakun riki, tinsi chakichallanta aparunman karqa, wawqillaykuna pallaykuna chinkarun, chinkarun. Chaymi pasakuchkan nin riki, pip chinkarun chay naya riki, chay chofer ya riki motonta siqakuyku hinaspa sasachakuyman churarullan kay warmatañataq. Chayna accidentekunapas kachkan wawqillaykuna pallaykuna, sasachakuykunapas kachkan. A ver qué cosa tenemos ahí. Paqarin, paqarinsi riki wawqillaykuna pallaykuna feriado. Feriado paqarin. Imaynanpi batalla Junín kasqanrayku riki, como batalla Junín kachkan hinaptin riki ya feriado. A ver, ¿dónde más tenemos? Ajá. Kaymanta chay Sunafinñataq nimuwanchik riki, maytapas mana kasukuspan anotaykusunkichikmanpas o podría pasar algo, ¿no? Mana pendejokunaña. kaypi kay paromanta rimachkanchik, huknin pasarqanchik paromanta, na feriamanta, paromanta. Ay, vida ganarwanchik pisipayñamik sueñoñamik. Entonces nichkarqanchik riki kay trabajadores de empresas privadas que laboren 6 de agosto deberán recibir triple pago, mallay mama. Paqarin llamkapakun kay feriawpi hinaspaqa pagotas chaskinayki riki kimsa kutita sichun gananki semanalmente nisunchik ya unos 200 o 300 ya chaytaqa riki duplicachaykunkiña riki o killanpipas quizá riki chaskichkankipas igual kaypi nichkan riki los que laboran 6 de agosto, o sea, paqarin podrían recibir triple pago. Hasta chaykunaman chayachkan riki kay acuerdokuna riki rimayllapiraq paqarin paruykunqaku wakiqkuna. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna chayllanchus karqa rimari, chayllañam karqa rimari chaynaqa riki imata charuna hamuq programakamaña wawqichallay panichallay con eso riki tukuykullanchik rimariyninchik nisqan programallanchikta puntaman apariyta pukullanpiña tukuchaykullani kay última partita riki última partita chay tukuchaykullanchik bien, pero ichaqa ya kunan esoqa ripuchakusqaña aviachakusqaña paqarinkama tutamantakama a ver si tenemos algún comentario de y tan bueno, gracias uyarimuqasqaykichikmanta. Ahora sí ya nos vamos, ya nos retiramos. Mayman chay tukunaypaq ripukun, ahí está, ahora sí.